So, מ'גייט אנהייבן לערנען, ערשטנס, מ'לערנט אויף אינזין האבן, קען זיין א מצוה, ברוך אתה ה' אלהינו מלך העולם אשר קדשנו במצוותיו וציוונו לישב בסוכה. פיין. איז אונז האלטן דא דף קי"ט עמוד א'. איז אזוי, זאלט קיף שלומי שלומי האט נעכטן פארגעלערנט ביז אמר מר. איז אזוי, שטייט, אונז האבן געזען אין די ברייתא האט גערעדט, ס'איז געווען א ברייתא גלייך נאך די משנה וואס האט discussed, מ'האט געזען א מחלוקת, ווער האט געירשנט ארץ ישראל, האבן די יוצאי מצרים געירשנט ארץ ישראל, האבן די באי הארץ געירשנט ארץ ישראל, איז איז איינער פון די די תנאים אין די ברייתא האבן געזאגט אז די יוצאי מצרים האבן יורש געווען ארץ ישראל און ער האט discussed וואס איז געשען מיט די חלקים פון די מרגלים און פון די מסתננים. איז האט ער געזאגט אז די מרגלים יהושע און כלב האבן געירשנט די מרגלים'ס חלק אין ארץ ישראל. זאגט די גמרא, אמר מר, והבנים, די קינדער פון די מרגלים, נטלו בזכות אבי אביהם ובזכות אבי אמותיהם. So ווי האבן די קינדער פון די מרגלים געהאט א חלק אין ארץ ישראל? זייער טאטע'ס חלק איז געגאנגען צו יהושע און כלב. און ווי האבן זיי באקומען א חלק? פון זייער טאטע'ס טאטע און פון זייער מאמע'ס טאטע אויב זייער מאמע'ס טאטע אויב זייער מאמע האט נישט געהאט קיין ברידערס איז דעמאלטס אדער פון זייער מאמע'ס טאטע אדער זייער טאטע'ס טאטע, אזוי האבן זיי געירשנט א חלק אין ארץ ישראל. זאגט די גמרא ותניא בזכות עצמן. ס'איז דא א ברייתא וואס זאגט אז בזכות עצמן, meaning אז די קינדער פון די מרגלים וואס זיי זענען אריינגעגאנגען אין ארץ ישראל, זיי האבן באקומען א נחלה אין their own right. איז איך פארשטיי נישט, האבן זיי באקומען זייער זיידע'ס נחלה, אדער האבן זיי באקומען זייער אייגענע נחלה? זאגט די גמרא זייער simple, לא קשיא, הא כמאן דאמר ליוצאי מצרים הא כמאן דאמר לבאי הארץ, זייער פשוט. די ברייתא וואס זאגט אז זיי האבן באקומען זייער זיידע'ס נחלה, ער אוודאי האלט אז ליוצאי מצרים, און בעצם די מרגלים האבן געהאט א נחלה ווייל זיי זענען געווען יוצאי מצרים, און נאר די נחלה פון די מרגלים האט מען אוועק גענומען פון זיי און מען האט געגעבן פאר יהושע און כלב, איז אויב אזוי ווי זאלן די באי הארץ באקומען א נחלה, קיין איינער פון די באי הארץ האט נישט באקומען זייער אייגענע נחלה, און זיי האבן געדארפט באקומען זייער זיידע'ס נחלה, דאס איז איין מאן דאמר, און די אנדערע ברייתא וואס זאגט אז זיי האבן באקומען זייער אייגענע נחלה איז זייער פשוט, די ברייתא האלט לבאי הארץ, זייער simple. איבעית אימא, א זייער נישט simple תירוץ, אז הא והא לבאי הארץ, ולא קשיא הא דהוה בן עשרים הא דלא הוה בן עשרים. יעצט די ברייתא איז שווער פון ביידע, די תירוץ איז שווער פון ביידע זייטן. So ווי די תירוץ זאגט איז אזוי, לעולם, די צווייטע ברייתא קען האלטן אז אפילו באי הארץ, די ערשטע ברייתא קען האלטן, I'm sorry, די ברייתא וואס זאגט אז די מרגלים האבן באקומען זייער זייער זיידע'ס נחלה, ער קען אויך האלטן אז באי הארץ, נאכאמאל, ס'מיינט נישט נאר ליוצאי מצרים, ווייל נאר ליוצאי מצרים, נאר באי הארץ קען דאך נישט זיין, ווייל אויב ס'איז נאר לבאי הארץ, איז דעמאלטס הייבט זיך נישט אן די גאנצע מעשה, וואס הייסט הבנים? הבנים נטלו איז א אייגענע חלק. נארמאל, מ'האט געלערנט די ברייתא, האט מען פארשטאנען אזוי ווי די גמרא האט פארשטאנען אין די ערשטע תירוץ, אז מ'רעדט אז ליוצאי מצרים נתחלקה הארץ, איז אויב אזוי שווער ווי אזוי האבן די אידן באקומען א נחלה אין ארץ ישראל, ווייל ווייל זייער טאטע וואס איז מיוצאי מצרים איז די מרגלים האבן נישט קיין חלק. אבער אויב זאגסט לבאי הארץ נתחלקה הייבט זיך נישט אן די גאנצע מעשה. זאגט מיר ניין. אפילו איך קען האלטן אז ס'גייט פאר ביידע. ס'איז דאך איינער מאן דאמר וואס האלט פאר ביידע. איז דער מאן דאמר האלט אז ס'גייט פאר ביידע. און און ממילא איז אזוי. איז איז אויב אזוי נישט קיין מחלוקת צווישן די צוויי ברייתות. די ברייתא זאגט אזוי, די חלק פאר ביידע האבן באקומען א נחלה, סיי די מרגלים האבן באקומען א נחלה, סיי זייערע קינדער האבן א נחלה, זייערע קינדער האבן באקומען בזכות עצמם, און די מרגלים'ס חלק וואס זיי האבן באקומען אלס יוצאי מצרים דאס איז געגאנגען צו זייערע קינדער, צו יהושע און כלב. יעצט זאגט די גמרא ולא קשיא, הא דהוה בן עשרים הא דלא הוה בן עשרים, די שאלה איז צו זיי האבן זיך גענומען בזכות עצמם, וואס איז געשען אדער אדער די די נחלה וואס זיי האבן באקומען האבן זיי באקומען בזכות עצמם, אדער האבן זיי עס באקומען פון זייער עלטער פון זייער זיידע. זאגט די גמרא ס'ווענדט זיך ווי אלט זיי זענען, אויב זיי זענען געווען 20 יאר אלט ווען זיי זענען אריין אין ארץ ישראל באקומען זיי זייער אייגענע נחלה, אבער אויב זיי זענען געווען אונטער 20, רעדט שוין אויס די רשב"ם זיי זענען אונטער 20, זייער טאטע איז געשטארבן 38 יאר צוריק, ווי קען זיין אז זיי זענען אונטער 20? איז רעדט מען, זאגט די רשב"ם מען דארף דא אריינלייגן נאך א דור. Basically מען רעדט אזוי. לאמיר אוועקשטעלן די גאנצע זאך פון אנהייב ביזן סוף. ערשט, מען דארף אוועקשטעלן אונזער פראבלעם. אונזער פראבלעם איז, אונז האמיר א סתירה צווישן צוויי ברייתות, צי די קינדער פון די מרגלים, די נחלה וואס זיי האבן באקומען, האבן זיי באקומען בזכות עצמן אדער זיי האבן עס באקומען פון זייער זיידע. איז די ערשטע תירוץ פון די גמרא איז א נאטירליכע תירוץ, מען דאס איז א פשוט'ע תירוץ עיין שם. די צווייטע תירוץ איז א זייער א convoluted תירוץ. וואס איז דער תירוץ? דער תירוץ איז אזוי, אז בעצם די ברייתא רעדט זוי ווי די תנא וואס מען האט געזען אנהייב די גמרא אז ביידע רבי שמעון גמליאל אז. יעדער, אז ביידע תירוצים זענען אמת, סיי ביידע דעות זענען אמת, סיי יוצאי מצרים האבן באקומען, סיי באי הארץ האבן באקומען. און יעצט, א סניף פון דעם איז אזוי, די מרגלים'ס אייניקלעך לאמיר רעדן פון, אויב זענען געווען העכער 20, זיי זענען באי הארץ, באקומען זיי א נחלה. אויב, פארוואס דארף מען רעדן פון זייערע אייניקלעך? ווייל די מרגלים זין זענען אוודאי העכער 20, זייער טאטע איז געשטארבן 38 יאר צוריק. און ממילא די שאלה דא איז אזוי, די מרגלים'ס קינדער האבן באקומען א נחלה כאילו בירושה, איז אזוי, איינער וואס זייער טאטע איז געשטארבן אין די מדבר, איז זייער טאטע געווען יוצא מצרים, זיין טאטע איז געשטארבן אין די מדבר, איז באקומען זיינע זין, אויב זיין זון ultimately גייט נישט זיין מבאי הארץ, אדער לאמיר זאגן זיין זון גייט זיין אונטער 20 און זיין מבאי הארץ, איז דעמאלטס גייט ער באקומען א נחלה בזכות זיין טאטע. וואס געשעט ווען איינער איז מיוצאי מצרים? נישט א מסלומענער, סתם. יא, איינער איז מיוצאי מצרים, נישט מסונים, נישט מרגלים, נישט anyone וואס באקומט נישט קורח, יא, איינער וואס איז, איינער איז ארויס פון מצרים, און ער איז געשטארבן אין די מדבר אזוי ווי יעדער איינער איז געשטארבן אין די מדבר, און זיינע קינדער זענען געווען אונטער 20, ווי באקומען זיי א נחלה? זיי באקומען. זיי באקומען א נחלה ווייל זייער טאטע איז מיוצאי מצרים. פאר באי הארץ איז א פראבלעם, יא. אבער אויב איך האלט ביידע אזוי ווי איך האלט יעצט, איז אזוי. אויב איינער איז געשטארבן אין די מדבר און ער איז געווען מיוצאי מצרים און זיין זון איז אונטער 20 גייט זיי באקומען זיין טאטע'ס נחלה. דאס איז נישט געשען ביי די מרגלים. ווייל די מרגלים'ס קינדער, לאמיר זאגן די מרגלים זענען געשטארבן, נישט לאמיר זאגן, די מרגלים זענען געשטארבן, זיי האבן געהאט קינדער, יעצט די קינדער זענען אויך געשטארבן, און זייערע אייניקלעך, ווי האבן זיי א נחלה? איז אזוי, זיי קענען נישט באקומען די נחלה פון זייער זיידע די מרגלים, ווייל די מרגלים האבן נישט קיין חלק. און ווי איז זיי, בזכות עצמם קענען זיי נישט באקומען, פארוואס? זיי זענען אונטער 20. נארמאל באקומט זיך די טאטע, אבער אויב דיין טאטע איז פון די מרגלים, אדער פון עדת קורח, וואס זאלסטו טון? ניין. נאכאמאל, די מרגלים'ס חלק איז נישט דא. די מרגלים'ס חלק באלאנגען פאר יהושע און כלב. ווייל ווי אזוי קען די קען די אייניקל באקומען אויב די טאטע האט נישט? ניין, ער איז געשטארבן 38 יאר צוריק, און וועגן דעם איז איז obviously מ'רעדט דא נישט פון די קינדער, איז רעדט מען פון זיינע אייניקלעך, איז אויב אזוי ווי זאלן די אייניקלעך באקומען ווען זיי זענען ווען anyone else אין כלל ישראל מנהג אזוי, דו ווייסט וואס? לאמיר עס מאכן אזוי. אויס דאס. צוויי אידן זענען געשטארבן אין די מדבר, זענען יוצאי מצרים, זענען ביידע געווען העכער 20 יוצאי מצרים, זענען געשטארבן אין די מדבר, און זיי האבן געהאט קינדער, און זייער קינדער זענען אויך געשטארבן אין די מדבר, און זייערע אייניקלעך זענען אונטער 20 און זענען אריין אין ארץ ישראל. okay, צוויי ברידערס. איינער איז פון די מרא, איינער הייסט נחבי בן וופסי, די אנדערע הייסט מאיר בן וופסי. okay? so נחבי בן וופסי, ער איז, איז פון די נשיאים? ער איז פון די נשיאים אדער פון די מרגלים? כ'דענק שוין נישט ווער איז פון די מרגלים. יא, ניין, יא, יא, נחבי בן וופסי פון די מרגלים. so נחבי בן וופסי, אדער איז איז אזוי, so ער זיין איז אזוי, צוויי ברידערס זענען ביידע געשטארבן אין די מדבר, זיי ביידע האבן איבערגעלאזט קינדער, ביידע'ס קינדער איז געשטארבן אין די מדבר, און די אייניקלעך זענען געווען אונטער 20. איז אזוי, נחבי בן וופסי'ס אייניקלעך האבן גע איז אזוי, לאמיר ערשט רעדן פון מאיר בן וופסי. איז מאיר בן וופסי'ס אייניקלעך האבן געירש'עט זיין חלק, פארוואס? ווייל ער איז געווען יוצא מצרים, און ער האט באקומען א נחלה, די נחלה איז אריבער צו זיין זון, זיין זון איז געשטארבן איז אריבער צו זיין אייניקל, איז ממילא האט באקומען די נחלה. יעצט אזוי, דער נחבי בן וופסי, נישט נחבי בן וופסי, מאיר בן וופסי'ס אייניקל, האט צוויי, האט אויך די אייניקל וואס איז העכער 20, איז דער אייניקל נישט באקומען פון נחבי, פון מאיר בן וופסי, ער האט באקומען זיין אייגענע חלק, ווייל איך האלט אויך אז באי הארץ האט באקומען א נחלה. right? די שיטה אין די ברייתא האלט אז ביידע באקומען. וואס מיינט ביידע באקומען? דו ביסט דו ביסט אריינגעקומען אין ארץ ישראל, האסט קיין נחלה בירושה, האסט פארלאזט יא. דו ביסט אריינגעגאנגען אין ארץ ישראל און דו ביסט העכער 20, באקומסטו אין your own right. יעצט דער בחור, די צווייטע איז איז 15, ער איז א בר מצוה בחור, ער האט נישט קיין, ער האט נישט קיין נחלה אין ארץ ישראל, זיין טאטע האט נישט באקומען פון זיין זיידע וואס זיין זיידע איז געווען די מרגלים, נו וואס זאל ער טון? וואס? ווער? אויב איז יא עלטער 20. פיין, אונז רעדן, לאמיר רעדן, אונז רעדן מיר שוין פון די 15 יעריגע. די 15 יעריגע וואס טוט ער? אבער דאס פרעגט די ברייתא, באקומט יא וועמען? וופסי. ער באקומט וופסי'ס חלק. נחבי איז נחבי'ס טאטע, נחבי בן וופסי. אה, אויב ער נישט ארויס פון מצרים האבן אונז א פראבלעם. גערעכט. ניין, נאך, וואס איז די פראבלעם? רוב מענטשן זענען ארויס דארט מיט די גרויסע פראבלעם. לאמיר זאגן נחום בן וואלף איז געווען 25 ווען מ'איז ארויס פון מצרים. 45, וואס איז די חילוק? פיין. איז דאס איז די דאס איז די מעשה. דאס ענטפערט די גמרא. איבעית אימא הא בעי לבעי ארץ לא קשיא דאף בן עשרים עד לבן עשרים. קוק די צוויי רשבם'ס דאס איז מסביר די גאנצע מעשה מער ווייניגער. זאגט די הייליגע גמרא אז אין די משנה איז געשטאנען אז צלפחד, צלפחד'ס טעכטער האבן געירשנט דריי חלקים. איינס האבן זיי געירשנט זייער טאטע'ס חלק, צווייטנס האבן זיי געירשנט חיפר'ס חלק, איז די זיידע, און נאכדעם היות צלפחד איז געווען א בכור האבן זיי געירשנט א פי שניים חלק. פרעגט די גמרא ווי באקומען זיי פי שניים? ושהי' בכור נוטל פי שניים נוטל שני חלקים ואמאי ראוי ואינו בכור נוטל בראוי כבמוחזק און דאס איז מסביר וואס מיינט ראוי? א בכור נעמט נאר עפעס וואס דער טאטע האט אין די האנט, עפעס וואס דער טאטע האט נישט אין די האנט, למשל איינער איז שולדיג פאר די טאטע געלט, יא, מסתם ווענדט זיך אויב עס איז א מלווה על פה אדער מלווה בשטר, איז איז לאמיר נישט רעדן פון דעם, איז אויב די אויב ס'איז דא זאכן וואס די טאטע גייט ירש'נען, יא, די טאטע גייט ירש'נען פון זיין פון זיין דאס האט די טאטע געמאכט א investment עס גייט קומען געלט פון די investment דאס איז א גוטע דאס, די טאטע האט אינוועסטעד געלט און נאכדעם גייט קומען ריווח פון די טאטע'ס investment, איז דאס באקומט נישט די זון פי די בכור פי שניים פון די פון די רווחים פון די investment, ווייל דאס האט די טאטע נישט פון די קרן, יא, די investment נישט ווייל די טאטע האט נישט איבערגעלאזט די געלט ווען ער איז געשטארבן, פרעגט די גמרא, צלפחד צלפחד איז געשטארבן פאר זיין טאטע חיפר, איז אויב אזוי איז ווי באקומען צלפחד'ס טעכטער פי שניים פון חיפר'ס פון פון דאס, צלפחד האט קיינמאל נישט געהאט במוחזק די פי שניים וואס זיינע טעכטער גייען דא ירש'נען. זאגט די גמרא צוויי תירוצים. ערשט לאמיר זען די גמרא, זאגט די גמרא ואמאי ראוי ואינו בכור נוטל במוחזק, אמר רב יהודה אמר שמואל ביזדות אהלים. אז מען רעדט נישט דער טאקע דער חלק וואס זיי האבן געירשנט פי שניים, מען רעדט נישט פון די קרקע, מען רעדט פון די מטלטלין וואס ער האט געהאט, וועלכע מטלטלין האט א איד אין די מדבר? די נעגלעך, די טשוואקעס פאר פאר די tent, איז דאס האט ער, דאס האט חיפר געהאט, און דאס איז במוחזק, ווייל דאס האט דאס האט דאס האט צלפחד, כדי דאס איז במוחזק, איז אויב אזוי קענען זיינע טעכטער ירש'נען פי שניים. דאס איז די ערשטע תירוץ. אבער דאס איז א גרויסע דוחק. מותיב רבה, רבי יהודה אומר, בנות צלפחד נטלו ד' חלקים שנאמר ויפלו חבל מנשה עשרה. אז אונז האבן נעכטן געזען אין די דף, די פסוק אז מען זעט אז די די שבט מנשה דארט, זיי האבן געירשנט 10 נחלות. און מען מאכט דארט די חשבון וויפיל בתי אב ס'איז דא דארט, און קומט אויס דא זעקס חלקים דארט. און בקיצור בלייבט איבער פיר, די פיר איז פאר פאר בנות צלפחד. על כל פנים, אונז זאגן מיר דריי, זאגן מיר פיר, דאס איז נישט די point, די point איז שטייט דארט חבלי. וואס איז חבלי? חבלי איז קרקע וואס מען מעזשערט מיט א חבל. איז אויב אזוי קענסט מיר דא נישט זאגן אז מען רעדט פון טשוואקעס, ווייל מען רעדט דא פון עפעס וואס מען מעזשערט בחבל, מיט די בחבל. איז אויב אזוי זעהסטו אז מען רעדט יא פון קרקע, און אויב מען רעדט פון קרקע, איז ווי אז ווידער האט דער קיש לדוכתיה אז איינער בכלל נוטל בראי כבמוחזק. אלא אמר רבה ארץ ישראל מוחזקת היא. אה, זייער שיין. ארץ ישראל איז מוחזק. דער אייבערשטער האט געזאגט פאר די אידן אין מצרים אז מען גייט ענק געבן לכם מורשה. דער לכם מיינט מען געבט עס פאר אייך, פאר אייך מיינט עס אז דאס איז אייך, ס'באלאנגט פאר ענק, איז אויב אזוי דאס איז מוחזק. ס'איז מוחזק, איז אויב אזוי קען מען נעמען אין די פי שניים. מותיב ר' מותיב, ווער גייט דא פרעגן מיתיבי? אמר רב חידקא, האט רב חידקא געזאגט אז שמעון השקמוני, היה לי חבר מתלמידי רבי עקיבא, איך האב א חבר, שמעון השקמוני, פון תלמידי רבי עקיבא, וכך היה רבי שמעון השקמוני אומר, יודע היה משה רבינו שבנות צלפחד יורשות הן. ס'איז דא צוויי פרשות אין די תורה וואס איז נישט קלאר דארט, אז משה רבינו ווייסט נישט די מעשה, משה רבינו גייט פרעגן דעם אייבערשטן מער פון צוויי, ס'איז דא אויך די פסח שני, אבער דאס איז דא צוויי אזעלכע מעשות, וואס איז איינס איז ירושת בנות צלפחד, די אנדערע איז די מיתה פון די מקושש, יא, מען מיינט אז חזל, ס'איז א רוח הקודש זאך, אז די אז די מקושש איז געווען צלפחד. ווען מען מיינט דאס, ווייסט מען נישט וויאזוי מען לערנט חומש רשי, מען ווייסט נישט וויאזוי מען לערנט דאס. ס'ארבעט נישט אזוי. חזל האבן נישט קיין שום מסורה אז די מקושש איז צלפחד. נו וויאזוי ווייסן זיי עס? נאר די מעשה, די template פון די מעשה פון די מקושש און template מעשה פון צלפחד זענען מורא'דיג מורא'דיג שיין וויאזוי זיי גייען צוזאמען. עס איז א דרש, קוק אויף די מעשה, קוק אויף יענע מעשה, ביידע ווייסט משה רבינו נישט וואס מען טוט, ביידע, און נישט נאר דעם, לערנסט אפ צלפחד'ס טעכטער, מען רעדט פון א איד וואס שטארבט אין מדבר, און ער שטארבט בחטאו מת, דווקא נישט פון א אנדערע עבירה, בחטאו, האט ער א unique חטא, דרש'נען חזל וואס הייסט בחטאו, ווער איז ער נישט פון די חברה וואס שטארבן א unique, און אויך ביידע ווייסן נישט די אייבערשטער ווייסט משה רבינו, beautiful, די צוויי מעשות גייען ממש ווי א hand in a glove, איז יא, ס'איז ממש פון ווען מען קומט זאגן okay חזל זאגן עפעס א גזירת הכתוב, איז עס נישט געכאפט וואס חזל האבן דא געטון, חזל האבן דא אפגעלערנט א פסוק, זיי האבן געהאט א קשיא, האבן געענטפערט א תירוץ. בקיצור, אסאך מאל מען מוטשעט, ווי אויב דא פינף פשטים אין עפעס. ווי קען זיין ס'איז א מחלוקת אין מציאות צו צו די מעשה פון די דריי חברה דארט ווען די אבות מ'איז געקומען דארט פסח ס'איז געווען סוכות אלישי ועשי איגו איז געווען יום כיפור טוט זיך דעות אין די גמרא ס'איז א מחלוקת אין מציאות נישט קיין מחלוקת אין מציאות חזל ווייסען קיינמאל נישט מ'קומט מ'לערנט אפ די זאך קרום און נאכדעם האט מען א קשיא נישט פשט אז ווען חזל זאגען דיך א זאך אז לאמיר זאגען אז די מעשה פון אברהם אבינו איז געווען די אברהם אבינו מיט די דריי מלאכים אז ס'איז געווען פסח ווער האט זיי געזאגט? so מ'לערנט אפ חזל זאגן, חזל ווייסן אלס רוח הקודש. יעצט חזל מיט רוח הקודש און מיט זייער תורה האט נישט קיין שייכות. ס'איז נישטא קיין רוח הקודש. חזל ווייסן נישט גארנישט. זיי לערנען די חומש. זיי לערנען חומש, זיי פרעגן קשיות. און זיי ענטפערן תירוצים, זיי דרש'ענען פסוקים. די גאנצע זאך איז, מ'דרש'נט, ס'איז אפגעלערנט די פסוק. זיי זעען אין די פסוק שטייט דא אז ס'איז געווען פסח. יענער לערנט די פסוק און ער זאגט שטייט דא אז ס'איז געווען יום כיפור. האסט א מחלוקת ווען ס'איז געווען. זיי ביידע ווייסן נישט. אבער נאכאמאל, אונז דאס הייסט אפגעלערנט א זאך. על כל פנים דאס איז דאס איז ווי קומט דאס אריין? אה, פיין דאס איז די די מקושש אז אה, פיין לאמיר זען ווי אזוי איז די זעלבע מעשה. איז זאגט די גמרא אזוי, משה רבינו ווייסט נישט אז בנות צלפחד פרעגן א קשיא משה רבינו ווייסט נישט, נישט געשמאק זאגן משה רבינו ווייסט נישט. איז איז רב חידקא האט א חבר שמעון השקמוני זיי האבן ביידע געלערנט ביי רבי עקיבא'נען צוזאמען, און ער האט געזאגט אזוי, יודע היה משה רבינו שבנות צלפחד ירשו, אבל לא היו יודעים נוטלות חלק בכורה אם לאו. so אוודאי האט ער געוואוסט אויב זיי ירש'ענען, אז זיי אז ירושת הבת. אבער ער האט נישט געוואוסט זיי באקומען פי שניים. אה, זייער גוט. יעצט אגב וראיה היתה פרשת נחלות נקודת בידי משה. און גאנץ פרשת נחלות וואס שטייט נאכדעם וואס בנות צלפחד האבן initiated די גאנצע conversation וואלט געקענט שטיין מצד משה רבינו אויכעט ווייל דארט שטייט נישט עפעס וואס משה רבינו האט נישט געוואוסט פאר בנות צלפחד זענען געקומען. אלא שזכו בנות צלפחד ונכתבו על ידם. אה, זכו, זכו זיי האבן געפרעגט א גוטע קשיא, זכו זענען געווען ערליכע פרויען, זכו אז א פרשת אין תורה זאל געשריבן געווארן דורך זיי. meaning אזוי. אונז האבן געקענט לערנען אנדערש. אונז האבן געקענט לערנען אז משה רבינו האט טאקע נישט געוואוסט. און ממילא בנות צלפחד האט נישט נאר זכו. ס'איז זייער פרשה. ווייל ווען נישט זיי איז נישט דא די פרשה אין תורה, ווייל זיי האבן initiated די גאנצע זאך. זאגט די גמרא ניין. משה רבינו האט אלעס געוואוסט anyway. איי אויב אזוי פארוואס שטייט עס אלס א המשך בנות צלפחד וואס האט בעצם א שאלה וואס באלאנגט אין פרשת כי תצא? איז נאר נאר יא אין ענין ביידע פרשה מ'וועט שוין זעהן ביידע פרשה זענען פרשת כי תצא סיי די ענין פון פון בכורה און סיי די אנדערע וועט מען שוין זעהן נאר וואס נאר זכי. וואס? יא. זאגסט בעצם אז אויב. יא. okay. דאס איז א גוטע הערה. ניין אבער יעצט, יעצט למעשה האבן זיי געגעבן גאנץ פרשת נחלות. גאנץ פרשת נחלות שטייט בעקבות זיי. דאס איז איין זאך וואס משה רבינו, נאך א זאך וואס משה רבינו האט יא געוואוסט. יודע היה משה רבינו שהמקושש במיתה. שנאמר מחלליה מות יומת, משה רבינו קען א פסוק אין די תורה מחלליה מות יומת. איז אויב אזוי וואס גייט ער פרעגן די אייבערשטער, מען האט איינגעשפארט די מקושש, מען גייט פרעגן די אייבערשטער, וואס גייסטו אים פרעגן? אבל לא יודע באיזה מיתה יומת. משה רבינו האט נישט געוואוסט ער באקומט סקילה, ער באקומט חנק, ער באקומט whatever, ער האט נישט געוואוסט וואס ער באקומט. און בעצם ר' יוסף פרשת מקושש כתוב על ידי משה. ס'דארף אויך נישט זיין אז וועגן די מקושש גייט מען דא אויסגעפינען אז מיתה אז שבת איז בסקילה. אלא שנתחייב מקושש ונכתב על ידו ללמדך שמגלגלין זכות על ידי זכאי וחובת החייב. אה, זייער שיין. אז בנות צלפחד וואס זיי האבן א זכות ווייל זיי זענען מ'וועט שוין זען זיי האבן ערליכע פרויען, זענען ערליכע פרויען און און דאס איז זיי האבן באקומען א פרשה אין די תורה. א גוטע פרשה, א פרשה פון נחלות וואס שטייט ירושה, ס'איז א שיינע זאך, מענטשן באקומען געלט, טוב המטיב, פיין, דאס איז א גוטע נחלה, אזוי אויך יעדע חלק אין ארץ ישראל גייט ווייטער ווי ירושה, דאס איז א זכות, א שיינע פרשה גייט גיין בזכות, אבער די מקושש מען רעדט פון דעם, נו, מגלגל לך עובד אחד. זאגט די גמרא, ווי קומט דאס דא אריין? ווייל אי סלקא דעתך ארץ ישראל מוחזקת, מאי קא מספקא ליה? איך פארשטיי נישט. דו האסט מיך יעצט געזאגט אז ארץ ישראל איז מוחזק. משה רבינו האט א קשיא בנות צלפחד נעמען ארץ ישראל אדער נישט, איך פארשטיי נישט. דו איז האבן יעצט established וואס איז געווען משה רבינו'ס ספק? משה רבינו איז נישט געווען אין א ספק צו צו ירושה שבת, ניין, משה רבינו האט געוואוסט. נאר משה רבינו האט נישט געוואוסט צו בנות צלפחד באקומען א חלק אין ארץ ישראל, וואס ווייסט ער נישט? ס'איז נישט ראוי, אונז האבן דאך יעצט געזאגט אז ארץ ישראל מוחזקת היא, אבער ארץ ישראל מוחזקת איז נישטא קיין ספק, איז נישט אנדערש צלפחד'ס חלק אין ארץ ישראל ווי זיין חלק אין די טשאקעס, ס'איז די זעלבע זאך, איז אויב אזוי זענען ביידע מוחזק, און וואס איז די שאלה? גמרא יישר כח, היא גופא קא מספקא ליה. דאס גופא איז געווען משה רבינו'ס ספק, איז ארץ ישראל מוחזקת אדער ארץ ישראל נישט מוחזקת? די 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 זאך וואס די תירוץ אונז האבן געענטפערט ווי אזוי קען צלפחד ירש'ענען ווייל ס'איז מוחזק, איז דאס גופא געווען משה רבינו ספק, איז ארץ ישראל מוחזק אדער נישט ארץ ישראל מוחזק? כלפי מה נפקא מינה? ס'איז נישט קיין נפקא מינה סתם ירושה בן ירושה בת איז נישט קיין נפקא מינה. ווען איז ער א נפקא מינה? איז א נפקא מינה פאר פי שניים פאר איינער וואס איז געשטארבן אין די מדבר. אה, דאס איז א גוטע קשיא. איז אויב אזוי דאס איז דאס. וואס איז געווען די פסוק? די פ די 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 שאלה איז געווען אז די אייבערשטער האט געזאגט פאר משה רבינו ווען די אידן זענען געווען אין מצרים ונתתי אותה ארץ ישראל לכם פאר די אידן מורשה אני ה'. שטייט מורשה. מורשה מיינט אז מ'גייט עס מוריש זיין. יעצט, וואס מיינט מוריש זיין? מוריש זיין קען מיינען אז דו געבסט איבער פאר א צווייטן. יא, דאס מיינט מורשה. דו גייסט עס איבערגעבן פאר א צווייטן. דו גייסט עס אויך באקומען אדער נישט? דאס איז די שאלה. דאס אז זיי גייען עס מוריש זיין פאר זייערע קינדער הער איך. אבער זיי גייען עס אויך באקומען אדער נישט? איז לאמיר זען. ונתתי אותה לכם מורשה אני ה', ירושה היא לכם מאבותיכם. דאס איז איין זאך פון די אבות. או דילמא שמורישין ואינן יורשין, פשט איז אזוי, מורשה מיינט אז ענק האבן עס באקומען פון ירושה פון אברהם יצחק ויעקב, די ענק ווער? די אידן אין מצרים, ענק האבן באקומען, די אידן וואס גייען ארויסגיין פון מצרים, וואס גייען נישט אריין אין ארץ ישראל, ענק גייען באקומען א חלק אין ארץ ישראל בירושה פון אברהם יצחק ויעקב, דאס איז די מורשה, אדער ניין, מורשה מיינט אז ענק גייען עס מוריש זיין פאר ענקערע קינדער און ענק גייען עס אליין נישט באקומען, אבער עס גייט אדורך גיין ענק, דאס איז די שאלה. און מיין נפקא מינה? נפקא מינה איז, אויב איך האב עס באקומען מירושה אברהם יצחק ויעקב, אויב איך עס באקומען איז עס מיינס, איז עס מוחזק. אויב אזוי קענען מיינע קינדער באקומען מיינע קינדער פי שניים, באקומען פי שניים. אבער אויב עס איז מורשה אז איך גיי עס נאר איבערגעבן און איך גיי עס מער קיינמאל נישט own ען אליין, איז אויב אזוי איז דעמאלטס באקומען נישט פי שניים. אי פשטא ליה, און וואס האט די אייבערשטער אים געענטפערט? תרוייהו, ביידע ביידע פשטים זענען אמת. ביידע איז דאס. ירושה לכם מאבותיכם. נכון. אבער מורישין ואינן יורשין, אז ביידע זענען אמת. סיי דו האסט געירשט פון אברהם יצחק יעקב און ס'איז דיינס. אבער ס'איז נישט דיינס כלפי דו גייסט אמאל עס נוצן. ניין. ס'איז דיינס אז דו זאלסט עס קענען איבערגעבן. That's it. מיט דעם איז עס דיינס. און ממילא איז ס'איז ס'איז לכם. ס'איז לכם און וועגן דעם איז עס מוחזק. אבער ס'איז מוחזק אויף אזוי ווייט אז דו זאלסט קענען איבערגעבן ווייל דו גייסט נישט קיינמאל דו גייסט קיינמאל נישט באקומען. און נאך א זאך, כיוצא בזה שטייט אז תביאמו ותטעמו מה נחלתך, תביאני לא נאמר, די אידן האבן ביים ים סוף, זיי וואלטן געדארפט זיין אין ארץ ישראל שוין תיכף ומיד ממש, 3 טעג שפעטער, 11 טעג שפעטער, איך ווייס נישט ווי לאנג, אחד עשר יום, וואלטן זיי געדארפט אנקומען קיין ארץ ישראל, איז פארוואס האבן זיי געזאגט תביאמו ותטעמו, דאס מיינט אז מען גייט זיי ארייננעמען ביי נחלתך, פארוואס זאגן זיי נישט תביאני, איז אלא תביאמו מלמד שמתנבאים ואיני יודע מה מתנבאים. פיין, דאס איז געלערנט חומש רשי. אבער אבער ס'איז דא דא, די גמרא דרש'נט דא, אז זיי האבן געוואוסט, מתנבאים ואיני יודע מה מתנבאים, אז וואס? אז זיי, זיי רעדן וועגן זייערע קינדער, אז מ'גייט זיי גיין אריינגיין אבער אונז גייען מיר נישט אריינגיין. ותעמודנה לפני משה לפני אלעזר הכהן לפני הנשיאים וכל העדה. די בנות צלפחד זענען געשטאנען, זיי האבן presented זייער case ביי וועם? משה. אלעזר, די נשיאים, וכל העדה, וואס איז מין משוגעת איז דאס? מען גייט צו משה, משה רבינו ווייסט נישט, גיי מיר צו אלעזר, אלעזר ווייסט גיי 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 וועם גייט צו א איד אויפן גאס, וואס איז מין מעשה איז דאס? איז איז אפשר עמדו לפני משה וכו', ואמרו להם דבר, ואמרו לפני הנשיאים וכל העדה, עס מאכט נישט קיין sense, די גייסט צו משה נאכדעם גייט מען פרעגן די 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 חוטב עציך ושואב מימיך, ס'איז אייביג נישט אזוי, זאג מיר די סדר מקרא ודרשי, מען דארף עס ליינען backwards. פשט ערשט מען געגאנגען צו די עדה, נאכדעם צו נשיאים, נאכדעם צו אלעזר, נאכדעם קיינער נישט געוואוסט, מען געגאנגען צו משה, משה נישט געוואוסט, געגאנגען צום אייבערשטן. דברי רבי יאשיה. אבא חנן משם רבי אלעזר אמרו, ניין. בית מדרש היו יושבין. און געשטאנען והלכו ועמדו לפני כולן. און זענען געשטאנען front פון יעדעם איינעם, און זיי האבן presented די case נישט נאר פאר משה רבינו, נאר אויך פאר גאנץ כלל ישראל, יעדער זאל הערן די case, נישט נאר פאר משה רבינו. במאי קמיפלגי? מר סבר חולקין כבוד לתלמיד במקום הרב, מר סבר אין חולקין. די שאלה איז, איז עס א רעכטיגע זאך ווען דער רבי זיצט דא צו פרעגן די תלמיד א שאלה? יעצט וואס איז די שאלה? די שאלה איז ווייל דו געבסט דעמאלטס כבוד פאר די תלמיד במקום הרב. איז דאס א רעכטיגע זאך צו טון אדער נישט? מען זאל געבן כבוד פאר די תלמיד במקום הרב? אדער איז עס א פגיעה? שאלת איז א פגיעה אין די רבי אז דו געבסט א כבוד פאר זיין תלמיד בפניו? איז דאס די מחלוקת. און דאס איז די שאלה וויאזוי מען ליינט די פסוק, צו מען האט געגעבן כבוד פאר כל העדה אין front פון די נשיאים, אין front פון די נשיאים פאר אלעזר און פאר אלעזר פאר משה'נען, און דאס איז די שאלה, פיין. והלכתא חולקין? והלכתא אין חולקין? די גמרא קשיא הלכתא הלכתא. ס'איז מיר געזאגט הלכתא חולקין תלמיד במקום הרב, הלכתא אין חולקין, מאך אפ. מ'איז יא חולק תלמיד במקום הרב אדער נישט? די גמרא ס'ווענדט זיך, הא דפליג ליה רבה יקרא דלא פליג ליה רבה יקרא. ס'ווענדט זיך צו דער רבי אליין גיבט כבוד פאר זיין תלמיד אדער נישט. meaning אז דאס דא, ס'ווענדט זיך אויף די personality פונעם רבי. ס'דא אמאל א רבי עס געבן כבוד פאר די תלמיד בפניו, עט ער גלייך פילן אז דער תלמיד וויל אוועקנעמען די בענקל פון אים, און ער וועט אנהייבן דאס, אזא תלמיד טארסט נישט געבן כבוד ווייל דעמאלטס איז ביסט פוגע אינעם רעבן. אבער נאר דא א רבי אזוי ווי משה רבינו, משה רבינו איז נישט threatened ביי קיינעם. פארוואס איז ער נישט threatened? ווייל ער איז א עניו. ער איז א עניו, ער טראכט נישט קיינער נעמט זיין בענקל, קיינער איז א עניו אויך טראכט יענער איז אויך א עניו. בקיצור, ער איז נישט busy obsessed וועגן זיין בענקל, ער איז נישט busy גארנישט די גאנצע זאך, ער טראכט נישט אזויפיל פון זיין בענקל. איך מיין משה רבינו האט ליב יעדע איד, און משה רבינו געבט כבוד פאר יעדע איד, איז אויב אזוי בנות צלפחד קענען דאך משה, וואס איז מורא'דיג שיין איז, אז אפשר אבער, משה רבינו איז טאקע מוחל אויף זיין כבוד, אבער אפשר איז אלעזר נישט, אפשר איז די נשיאים נישט, אבער וואס געשעהט איז אז די רבי set די culture, משה רבינו האט גע set א געוויסע culture אז יעדער איינער, יעדער איינער ווייסט אז נישט דא ווי משה רבינו אין די וועלט, און מיט דעם אלעם משה רבינו איז א שפל וסבלן, און משה רבינו האט נישט דאס, אזוי ווי אזוי די גאנצע culture פון משה רבינו איז בית מדרש, אויב דו ביסט נישט געווען, אויב דו ביסט געווען א קבלן נישט געהאט קיין מקום ביי משה רבינו אין בית מדרש, און ממילא משה רבינו די culture דארט אין בית מדרש איז געווען אז שיהיה, און פארקערט יעדער האט פארגינט איינער דעם צווייטן, אלע רעביס האבן פארגינט זייערע תלמידים, און אזוי בנות צלפחד קומען אריין אין אזא פארגינען situation אז יעדער איינער האט גערעדט, יעדער איינער איך האב א שאלה, איך האב פרעגן דעם שוסטער די שאלה, איי משה רבינו איז דא? משה רבינו האט הנאה מען פרעגט די שוסטער א שאלה, ווייל משה רבינו זעט מען גיבט כבוד פארן שוסטער, איז אויב אזוי געווען געוואלדיג, קענסט דיך פארשטעלן די זאך מיט בית מדרש און מען רעדט פאר יעדעם איינעם, רבותי איך האב א שאלה, קענסט דיך פארשטעלן די חוצפה שבו? משה רבינו זיצט דא און מען פרעגט די שוסטער א שאלה, אבער אזוי איז עס, און דאס איז די beauty פון משה רבינו'ס בית מדרש. איז גייען מיר ווייטער, גמרא תנא בנות צלפחד חכמניות הן, דרשניות הן, צדקניות הן. זיי זענען געווען קלוגע פרויען, זענען געווען דרשניות, האבן געקענט דרש'ענען פסוקים, און צדקניות זענען געווען ערליך. איז אזוי, חכמניות הן שלפי שעה דברו, אז זיי האבן געוואוסט ווען צו פרעגן, וויסן ווען צו פרעגן איז key, יא, עס איז א מורא'דיגע זאך, ווען, נישט אייביג איז א גוטע צייט צו פרעגן א שאלה, און נארמאל ווען דער רבי לערנט א געוויסע סוגיא דעמאלטס קומט מען אים פרעגן די שאלה, קומסט נישט פרעגן ווען פסח קומסט נישט פרעגן א שאלה אין ד' מינים, עס קומט נישט אריין, ס'איז wrong, ס'קומט בכלל נישט אריין צו טון אזא זאך, און בנות צלפחד האבן געוואוסט, זיי זענען געווען קלאטש, פונקטליך ווען צו פרעגן אזא שאלה, ווי? דאמר רבי שמואל בר יצחק מלמד שהיה משה רבינו יושב ודורש פרשת יבמה, משה רבינו האט געלערנט פרשת יבמה, שנאמר כי ישבו אחים יחדיו. ווי זעט מען עס אין די פסוקים? איז האב איך געזען אין די ArtScroll ברענגט א תורת חיים הערליך שיין און מ'לערנט מורא'דיג גוט אבער שטייט דארט א די גאנצע פרשה פון פון יבמ'ן איז אז ס'שטייט אז אז לא ימחה שמו מישראל להקים שם די גאנצע function פון יבם איז מקים זיין א שם איז שטייט דארט די ווארט שם פרעגן בנות צלפחד אזוי די משה רבינו איז יעצט געזאגט אז איינער וואס האט געשטארבן און האט איבערגעלאזט א טאכטער לאמיר זאגן, ער האט געהאט זיין זון, ער האט נישט קיין זון, וואס אויב ער האט איבערגעלאזט א טאכטער איז דא יבום אדער נישט, זאגט משה רבינו ניין נישטא קיין יבום, זאגט בנות צלפחד איך פארשטיי נישט, איז אזוי, אם כבן אנו חשובין, אויב אונז זעמער א זון און וועגן דעם קען מען נישט מייבם זיין אונזער מאמע, איז אויב אזוי תנו לנו נחלה כבן, איז געב אונז א נחלה. אונז דאס אונז האבן געזען אין רות, מ'האט פארגעלערנט רות אז די נחלה, די נחלה איז מורא'דיג connected מיט די גאנצע זאך, להקים שם עמכם על נחלתו, ס'איז מורא'דיג, ס'איז פארבינדן די צוויי זאכן, איז אויב אזוי, זאגן זיי אזוי, וואס איז מיט אונזער טאטע'ס נחלה? אויב גייסטו זאגן מ'קען נישט מייבם זיין אונזער מאמע ווייל האט א טאכטער, איז געב אהער אונזער נחלה, דער טאטע'ס נחלה. אויב גייסטו זאגן אונז זעמיר נישט גוט און וועגן דעם געסטו אונז נישט אונזער נחלה, לאז אונזער מאמע נאכאמאל חתונה האבן, זאל אונזער טאטע'ס נחלה גיין צו די מאמע'ס נייע מאן. איז עפעס זאל געשען דא, וואס זאל דא געשען? איז היו אומרים אילו היה לו בן לא דבר איז I'm sorry אם כבן אנו נחשבין תנו לנו נחלה כבן אם לאו תתייבם תתייבם אמנו. מיד ויקם שמואל לפני השם, און האט משה רבינו נישט געוואוסט צו טון האט ער present דעם שאלה צום אייבערשטן. באקומט עס די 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 פעטער, דער וואס האט מייבם געווען די מאמע. אז ס'איז דא א זכר פארן טאטן, טאטע ווערט נישט אויסגעמעקט אינגאנצן. וואס האבן זיי דערפון אויב זייער ברודערס ירש'ען עס? איך פרעג דיך, וואס האבן זיי נארמאל אויב זייער ברודער ירש'ען? ס'איז דא א זכר פארן טאטן, דער טאטע ווערט נישט אויסגעמעקט. נאכאמאל, זיי האבן, וואס זיי האבן פון די שאלה, זיי האבן די fifty fifty. אז אויב משה רבינו מכריע די אנדערע צד האבן זיי די, האבן זיי די נחלה, right? זיי האבן anyway א ריווח אין די שקלא וטריא. דרשניות זיי קענען דרש'נען פסוקים. שהיו אומרות, אילו היה לו בן, לא דיברנו. ווי ווייסן זיי? זיי זאגן אז, וואס שטייט דארט אין די פסוק? וואס שטייט דארט אין די פסוק? למה יגרע, יא. ערגעץ דא דארף מען איינער זאל ברענגען די פסוק. ניין, ביי בנות צלפחד. כי אין לו בן. זייער שיין. שטייט כי אין לו בן. כי אין לו בן. נו, ווער זאגט א בן קודם לבת? מיר נישט. און ווען ס'וואלט יא געווען א בן, איז וואס וואלט געווען דעמאלטס? זאגט די גמרא, ווען ס'וואלט געווען א בן, וואלט מען נישט געבליבן אינדערויסן, וואלט מען גארנישט געזאגט. ווער האט זיי געזאגט אז בן קודם לבת? ווער האט זיי געזאגט די גאנצע סיסטעם וואס מ'קען דרש'נען פסוקים? אה, מ'קען דרש'נען פסוקים. והתחלתם אותם לבניכם ולאחיכם ולאיש אחוזה, בניכם ולבנותיכם. קיצור זיי האבן געקענט דרש'נען פסוקים, זיי געוואוסט אז בן קודם לבת, דאס רעדן זיי אויס. אונז זעמיר תלמידי חכמים. אילו היה בן לא דיברנו. איז אויב אזוי, פיין, זעסטו דרשניות. פרעגט די גמרא והתניא בת, אז אילו היה בת, ווען ער וואלט געהאט א טאכטער, וואלט מען נישט גערעדט, דאס מאכט דאך נישט קיין sense, אמר רבי ירמי', סמי מכאן בת, מ'קען דאך נישט רעדן, ער האט דאך א טאכטער, ער האט פינף טעכטער, און זיי זענען די טעכטער, איז ווי קומט דאס אריין, מעק עס אויס. אביי אמר אפילו היה בת לבן, לא דברנו, ניין, אז די דרש איז געווען אז וואס הייסט אז בת, ניין בת איז ריכטיג, לאז בת דארט, אז ס'מיינט אזוי, זיי האבן געזאגט אז ווען אפילו ער האט ווען א בת לבן, אפילו זי וואלט געווען, פשט אזוי, ווען די טאטע האט ווען א זון און די זון האט א טאכטער, וואלטן זיי אויך געבליבן אינדרויסן, פארוואס ווייל אונז זענען דרשניות, והתחלת מות למנחם מנחם בן שחיזו בן קודם לבת, און נישט נאר בן, כל יורשי הבן קודם לבת, איז אזוי דאס האבן אונז אויך געוואוסט, אבער למעשה די טאטע האט נישט געהאט קיין זון, איז אויב אזוי וועגן דעם זענען מיר נישט דא, איז וועגן דעם ווער זעט זיך איז דאס. צדקניות הן, וויאזוי ווייסטו זיי זענען צדקניות? שלא נישאו אלא להגון להם, זיי האבן נאר חתונה געהאט מיט איינער וואס האט געפאסט פאר זיי, און וועגן דעם זענען געווען אלטע מיידלעך, און מארגן ווען מען אריינגיין אין די גאנצע סוגיא פון זענען געווען אלטע מיידלעך און דאס, ס'איז א סוגיא פון מארגן, אבער זיי זענען געווען חכמניות, דרשניות, און צדקניות, ידי מעקעס אויס.